Góðan dag og velkomin í þessa kynningu á samstarfsverkefni vellíðan og heilbrigða vinnustaðarmenningu í leik- og grunnskólum. Ég er Sigrún Gunnarsdóttir og er sérfræðingur og ráðgjafi í þessu verkefni og ætla að kynna verkefni hérna í nokkrum orðum sem er vonandi áhugavert og til þess fallið að þú áttir þig á markmiðunum sem eru með þessu verkefni og þeim áföngum sem verkefnið er skipulagt út frá. Upphafsreiturinn er niðurstöður rannsóknar félagsvísindastofnunar stöðu fólks á vinnumarkaði hér á landi sem niðurstöðurnar benda eindregið til þess að það er mikilvægt að huga enn betur að vellíðan og vinnuumhverfi skóla, leik- og grunnskóla. Og þess vegna var farið af stað með þetta samstarfsverkefni sem snýst það að bæða greina þætti í vinnuumhverfi skólana sem tengjast líðan og rýna síðan í þá þætti sem þarna geta haft áhrif í skipulagi, vinnustaðarmenningu og slíku og virkja síðan þekkingu sem fyrirliggur margs konar sálfélagslega þætti í vinnuumhverfinu sem hafa úrslita áhrif á það hvernig manni líður í vinnu og hvernig starfsfólki í skóla líður. Og markmiðið er sem sagt að efla vellíðan og góða vinnustaðarmenningu, heilbrigða og góða vinnustaðarmenningu með því að virkja þessa þekkingu, virkja framtak starfsfólksins og virkja enn frekar lærdómssamfélagið í þessu sambandi. Það er þannig að það eru 5 þátttökuskólar og þeir eru á Norðurlandi eystra, Suðurland og Reykjavík og þeir voru valdir úr umsóknum skóla sem sendar voru, skólar sem höfðu áhuga á þessu samstarfsverkefni, sendu umsóknur og síðan voru valdir 5 þátttökuskólar. Verkefninu er stýrt af stýrihópi sem er settur saman og með fulltrúum frá Vinnueftirliti ríkisins, Kennarasambandinu, Sambandi íslenskra sveitarfélaga og svo ráðgjafa frá Háskóla Íslands. Og ráðgjafahópur var líka settur á með sérfræðingum úr grunn- og leikskóla til þess að vera okkur til hals og trausts í þessu svo allt fari nú eins vel og kostur er. Og tímalínan er þannig að undirbúningur af verkefninu út frá þessari könnun og ýmsar ákvarðanir þurfti að taka og stofna stýrihóp og leggja þetta niður. Það fór fram árið 2023 og síðan var auglýst eftir þátttökuskólum og samið við þá samstarf í byrjun árs 2024 og svo er ætlunin að vinna saman til vorsins 2025 að ýmsum verkefnum innan skólana sem að starfsfólk og stjórnendur eiga frumkvæði að og hafa að segja og vinna þeim verkefnum með ráðgjöf frá ráðgjafahóp og ráðgjafaverkefnisins, vinna því fram að vori 25 og þá eru nú vonandi komnar einhverjar niðurstöður, einhver árangur sem munar og und er að kynna fyrir öðrum því að þó að þetta verkefni beinist fyrst og fremst að 5 þátttökuskólum, þá beinist líka heildarmarkmið og langtímamarkmið með verkefninu að öðrum skólum á landinu sem vonandi geta lært af reynslu hinna skólana, hvað reyndist vel, hvað skilaði árangri, hvað hentaði og svo framvegis. Þannig að þetta er verkefni sem nær til ársins 2025. Markmiðið er sem sagt þetta að styðja vellíðan og heilbrigða vinnustaðarmenningu sem er grundvallaratriði á hverju vinnustað og grundvallaratriði í skólum eins og oft og mörgum sinnum er rætt í skólum og kannski kallað skólabragur en hér er notað hugtaki vinnustaðarmenning sem er nú nokkurn veginn svona sama fyrir bærið í stórum dráttum og þetta er gert með því að meta sem sagt það sem kallað eru sálfélagslegar aðstæður. Sálfélagslegar, sálfræðilegar og félagslegar aðstæður og áskoranir og efla bjargráð og styrkleika skólana. Það mörg bjargráð
sem eru innan skólana og kannski utan þeirra, hver veit, sem hægt að ná til, kannski innan sveitarfélaga og síðast en ekki síst að virkja alla þá þekkingu sem fyrir liggur verndandi sálfélagslega þætti í skólum, þar að segja þætti sem vernda vellíðan og það mál, þá þætti liggur fyrir mjög mikil þekking. Það hafi verið gerður fjöldi rannsókna það hvað það í vinnuumhverfinu sem að tengist mest góðri líðan. Það þetta mjög mikil þekking. Stundum grunar mann að sú þekking hafi ekki verið nýtt sem skyldi og tilefni gefur til, en í þessu verkefni að minnsta kosti tækifæri til þess að virkja hana ennþá frekar. Og við erum sem sagt að vinna með sálfélagslega umhverfið, vinnuumhverfið. Hinir þættir í vinnuumhverfið sem snúa að efnum, hávaða, lofti, raka, skipta mjög miklu máli, en hér áherslan á þetta sem snýr að sálrænum þáttum og félagslegum þáttum. Við höfum ákveðið hugmyndafræðilega ramma verkefnisins. Rammi þekkingu sem að liggur fyrir, rammi sem byggir á þeirri þekkingu sem að verður leiðarljós okkar í þessu verkefni. Það að segja, við stefnum að því að starfsfólk skóla líði vel og geti náð árangri í störfum sínum, en til þess þarf 2 lykilþætti samkvæmt þekkingunni sem að fyrir liggur frá rannsóknum hér á landi, Norðurlöndunum, víðar í Evrópu, Norður-Ameríku og víða heim, Kanada, Nýja-Sjálandi og fjölmörgum stöðum þar sem að gerðar hafa verið rannsóknir í áratugi það hvað það sem skapar vellíðan í starfi. Og þegar að sú þekking dregin saman og löng saga gerð stutt, þá má segja að það þurfi 2 þætti. Í fyrsta lagi þarf fólk stuðning í starfinu, stuðning til að vinna störfi sín. Sá stuðningur margþættur. Hann óformlegur, bara bros og augnsamband á gangi virkar sem stuðningur. Hann getur verið formlegur sem kannski tækifæri til að læra eitthvað formleg hjálp inn í kennslustofu eða hvað það væri. Stuðningur einn af 2 grunnþáttum. Hinn grunnþátturinn ábyrgðarskylda, að hún liggi algjörlega fyrir. Og einhver gæti sagt, liggur það ekki alltaf fyrir hjá hverjum einum, en rannsóknir sína og reynslan sýnir það að það ekki alltaf þannig. Ábyrgðarskyldan stundum eitthvað svona flöktandi. Þess vegna erum við að leggja þetta inn hér sem ramma þessa samstarfsverkefnis og við lítum á ábyrgðarskylduna, þá getum við litið á hana sem sagt líka ramma starfsins, starf hvers og eins. Og í skóla ramminn búinn til úr tilgangi skólastarfsins og markmiðum og fleiru sem snýra því, gildum og öðru sem að settur niður fyrir heildina, fyrir skólan. Síðan liggja fyrir siðareglur og fagmennska og slíkir þættir fyrir starfshópa og fagstéttir. Þetta eru 2 víddir í þessum ramma sem býr til ábyrgðarskylduna. Síðan hefur hver og einn starfsmaður ákveðið verkefni og starfslýsingu og fleira sem lagt niður viðfangsefnin. Það allt saman myndar líka ramman, mótar ramman og síðan á hverjum vinnustað og í skólum ýmsar reglur, verklagsreglur. Við tökumst svona á við þessi viðfangsefni, svona á við að þetta kemur upp á í starfinu. Það ýmislegt sem búið að samþykkja og leggja niður sem almennt verklag sem að við fylgjum og enginn fer yfir þau strik. Síðan þegar þessi strik liggja fyrir, þessi rammi, þessi ábyrgðarskylda, þá hefur hver og einn starfsmaður frelsi til að útfæra síðan störfin eins og hentar þekkingu, sérsviði og öðru sem að lítur að starfsmanninum, en hann fer aldrei út fyrir strikið, hann heldur sig innan rammans. Rammin liggur fyrir, en útfærslan getur verið svona, það getur verið blæbrigðamunur á henni og þar liggur sköpunin.
Sköpunin byggir á sjálfræðinu, frelsinu, leyfi til að hafa áhrif og vera þáttakandi í ýmsu. Þegar þetta fer svona saman, í einfaldri mynd, það miklu flóknara svona í veruleikanum, í einfaldri mynd með þessum hætti, þá verður til samkvæmt rannsóknum, og ég endurtek, samkvæmt fjölda rannsókna, þúsunda rannsókna. Þegar þetta liggur fyrir, þá styrkist vellíðan í starfi, þá eru meiri líkur á því að manni líði vel í vinnunni og nái árangri. Við ætlum að vinna með þetta í þessu verkefni. Þessir þættir efla virkni, áhrif, valdeflingu og forystu margra innan ramma ábyrgðarskyldunar. Og þessir þættir eru náttúrulega mjög svo eftirsóknarverðir að vera virkur, hafa áhrif, njóta valdeflingar og hafa forystu innan síns ramma, á sínu sérsviði, á sínu áhugasviði, í kringum einhverja breytingu, eitthvað slíkt, þó að formlegi leiðtogar séu alltaf með sín afmörkuðu og miklu og víðtæku hlutverk. Þetta er það sem við köllum bjargráð í vinnuumhverfinu. Við köllum þetta verndandi þætti í vinnuumhverfinu og í vinnustaðamenningunni. Því þessir þættir, stuðningur og ábyrgðarskylda, móta vinnustaðamenninguna. Og þegar þeir þættir liggja fyrir, þá er vinnustaðamenningin heilbrigð. Áherslurnar eru sem sagt þær í þessu verkefni að skerpa þetta tvennt, ábyrgðina og stuðningin, og á þann hátt efla heilbrigða vinnustaðamenningu sem við vitum að mun hafa góð áhrif á það hvernig fólki líður. Við stefnum að heilbrigði vinnustaðamenningu, metum þessar aðstæður, virkjum þekkingun og styrkjum bjargráð, og svona fer þetta vonandi hring eftir hring. Aðferðin er samtal, ráðgjöf og að virkja lærdómssamfélagið sem einkennir skóla og viljinn til að læra. Við þurfum að læra, ef maður ætlar að breyta einhverju, styrki eitthvað, efla eitthvað, þá snýst það að læra eitthvað nýtt, læra nýjar áherslur, læra nýja leiðir, læra betur á sjálfa sig, læra betur á samstarfsfólk. Allt þetta snýst lærdóm og er hluti af því að vera í lærdómssamfélagi. Við leggjum sem sagt áherslu á þetta í verkefninu og munum að það eru náttúrulega mörg önnur svið vinnuumhverfisins, tæki og aðbúnaður og allt mögulegt, en við erum sem sagt bara að leggja áherslu á þetta innra umhverfi sem er sálfélagslegt. Ytra umhverfið er til dæmis allt sem snýr að lögum og stefnum stjórnvalda, verkefnum stéttarfélaga, allt mögulegt til hið ytra. Við erum ekki að horfa á það. Við erum heldur ekki að setja áherslu á einstaka starfsmenn, heldur erum við að vinna með innra umhverfið, og rannsóknir hafa líka sýnt það að undanfarin ár og áratugi hefur ekki nægjanlega mikil áhersla verið lögð á innra umhverfið, vinnuumhverfið, vinnustaðamenninguna, en þungin hefur kannski verið á einstaklingsnálgun. Einstaka starfsmaður hefur fengið athygli og stuðning og ráðgjöf sem er dýrmætt, en til þess að ná sem mestum áhrifum er mikilvægt að nálgunin sé kerfislæg, að við hugsum heildina, því heildin hefur svo mikil áhrif á alla. Menningin hefur áhrif á alla og skipulagið hefur áhrif á alla. Ef að hlutinir eru á hreinu hefur það góð áhrif á alla. Þannig það er punkturinn í þessu öllu saman. Og við sem sagt ætlum að bæða byggja á og efla styrkleika skólana og sannarlega styrkleika starfsfólks, en greina áskoranirnar, greina krefjandi aðstæður, greina krefjandi viðfangsefni og efla möguleg bjargráð í skólunum, hugsanlega líka tengd skólunum, og síðan virkja þessa þekkingu sem ég hef talað hérna með samtali, ráðgjöf og trausti. Traustið er grundvallaratriði fyrir góða og heilbrigða vinnustaðamenningu, er grundvallaratriði fyrir stuðning í starfi og ábyrgðarskyldu, og traust er líka algjört grundvallaratriði í svona verkefni. Þannig að það er mjög dýrmætt og verðmætt í öllu svona starfi að traustið, og traustið verður til í góðum samskiptum. Ef við förum aðeins yfir það aftur, hvað meinar maður þá með þessum sálfélagslegum þáttum?
Hvað er það? Í fyrsta lagi má líta á hina sameiginlegu ábyrgð. Sameiginlega ábyrgð sem fer síðan yfir í ábyrgðarskyldu hvers og eins. Allir bera ábyrgð á því að starfið gangi, allir bera ábyrgð á því að vinnustaðarmenningi sé heilbrigð og þegar að þetta liggur fyrir, þessi sameiginlega ábyrgð, þá hefur það góð áhrif á líðan og þetta er sálfélagslegu þáttur. Sama er að segja sameiginleg gildi. Sameiginleg gildi er grunnurinn sem allt byggir á og það flokkast líka undir þessa þætti í vinnuumhverfinu, þessa sem tengjast sálrænum og félagslegum þáttum. Og væntingarnar, þær eru skýrar. Þær þurfa að vera skýrar til þess að okkur líði vel og það sé ekki óöryggi og það tengist beinlinis inn í ábyrgðarskylduna og sömuleiðis að tilgangur sé skýr. Og ef við höfum þetta allt á hreinu, ábyrgðina, gildin, væntingarna, tilgangin og þar með ábyrgðarskylduna, þá getum við haft áhrif á störfin okkar. Það er ekki gott að hafa áhrif á starf sem maður áttar sig ekki alveg á hvernig er rammað inn. Hinn víddin er þessi með samskiptin okkar beinlinis, vinsemd á vinnustað hefur mjög sterk áhrif á vellíðan einstaklingana og hún birtist með hlustun og stuðningi. Stuðningur er svona eins og galdraefni á vinnustað varðandi vellíðan. En þetta tvennt að veita stuðning og hlusta og vera vinsamlegur á vinnustað byggir á innri styrk hvers og eins. Innri styrkur hvers og eins birtist með auðmýkt og auðmýktin er það sem að allt gerist með. Auðmýkt er eins og olía inn í samskipti. Öll samskipti verða librari, mildari með auðmýktinni og þannig skapast traust sem er líklega það verðmætasta af öllu saman, trausti, því að það leiðir af sér svo margt af öðru. Það leiðir af sér skýra ábyrgð, það leiðir af sér stuðning og vinsemd. Heilbrigð vinnustaðarmenning er þá sett saman úr nokkrum þáttum og ég dreg hérna fram 3. Skýr rammi liggur fyrir. Við vitum reglurnar, við þekkjum gildin, við vitum hver ábyrgðarskylda okkar er hvert og eitt. Heilbrigð vinnustaðarmenning birtist líka með trausti og vinsemd og stuðningi. En allt hvílir þetta á hverjum og einum einstaklingi. Hann komi fram með auðmýkt og auðmýktin byggir nefnilega á öryggi. Auðmýkt endurspeglar öryggi og öryggið og innri styrkurinn er svona 2 hliðar á sama peningi. Við höfum innri styrk og getum þannig verið örugg í samskiptum okkar og öryggið birtist með auðmýkt. Þetta þrennt þarf að fara saman. Við þurfum að tengja þetta þrennt, þarf að segja, vinna með sjálf okkur, átt okkur á því, hvernig við komum fram, þarf ég eitthvað að styrkja mig, þarf ég kannski eitthvað að hlusta betur eða hvað það væri. Við þurfum að hafa vitund aðra og við þurfum að hafa vitund tilgangin. Þetta er svona þessir 3 þættir sem að mynda heilbrigða vinnustaðarmenningu. Við vitum að nemendur blómstra með stuðningi og skýrum ramma. Við vitum líka að reynt er að efla frelsi nemendana innan rammans svo að þau geti notið og þróað og nýtt sína eigin styrkleika. Þetta er dregið fram með alúð, umhyggju, eftirfylgni og aga. Alveg nákvæmlega sama gildir starfsfólk. Starfsfólk blómstrar með stuðningi og skýrum ramma. Það fyrir frelsi innan rammastarfsins til þess að nýta og þróa eigin styrkleika með stuðningi og eftirfylgni á vinnustæðum. Þegar umræða nemendur þá er þetta kallað uppbyggingastefna, uppeldi til ábyrgðar, uppbygging sjálfsaga. Á vinnustað og í skóla er þetta kallað heilbrigð og valdeflandi vinnustaðarmenning, valdeflandi vinnuumhverfi, allt skipulagið og styðjandi samskipti. Þetta er það sem að þetta samstarfsverkefni gengur út á og ég þykist vita að allt skólafólk þekki þessa nálgun út og inn og við ætlum að nota hana í þessu verkefni. Hér er ítarefni, kannski hefur áhuga að lesa. Þetta er hérna fyrirlestur svipað og þarna er bókarkafli þetta líkan og þessa þekkingu. Ég þakka þér kærlega fyrir
Vona að þú hafir áhuga á þessu og þetta verði gagnlegt. Takk fyrir.